Bajèe nyempu, hana tinggai sapeue-sapeue. Bak bajèe, bak bajèe meunyak, meunyak. Nyoe, pokok jih tausahakan bantuan, pokok jih beutamong lom keunoe. Nyoe bèk tuwo nyoe. Jeuet, jeuet, jeuet. Lagèe nyoe cit, hana sapeue-sapeue na ni. Jeuet, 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 jeuet. Nyoe na tinggai bekas kan, i kamoe na. Nyoe, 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 nyoe. Ikra bapun hana tinggai ni. Ya. I rumoh, ha? Nyoe, nyoe, nyoe. Suami ho? Suami pisah. Oh. Mat, mau mana? Mau mana? Hampa até hai cu. Tapi dalam artian masyarakat luwa dan pihak-pihak yang memang harus geubantu ureueng droeneuh mandum beugeuteupeue bahwa saji tanyoe inoe membutuhkan Lhok Bayu, Kecamatan Sawang. Jadi beugeuteupeue. Jadi lôn lakèe meu'ah cit, meunyoe lôn cok video, tapi adek. Adalah penyeberangan menuju ke Desa Lhok Bayu. Masyarakat di sini masih menggunakan rakit untuk menyeberangi sungai menuju ke desa mereka. Nya di sini jalannya rambak beton dan saat ini lumpur. Oke warga, kami izin pamit dulu ya. Ya, dadah.